Oke guys, jadi kita sudah lanjut di resepsi lagi di Tongkonan Lombok di Lampio Saluallo. Iya, terima kasih. Kami panggilkan Bapak Cici dari Buntu Datu, Randang Batu. Masih lanjut lagi ini. Ada Bapak Cici? Kita rolling-rolling dulu. What we put? Miso lamu ya? Iyo, maksud lagi. Iyo. MM. Iyo, Muelmis muane duka dolo. Oi, Bas. Kompor. Ya, sok lebo. Mambilang kini lo majempu ni nami. Sul. Apa video? Kapes. Oi, Kapes. Ibaluk. Ini di Lombok, di Saluallo Lampio. Terima Halo Tante Moni. Oh, Tante Moni. Pilih yang nyanyi. Sabar dulu, Kak, karena ini lagi rolling tamu ini. Pira mo nikah? Pira na sensitif, ade, pira. Bara, bara, bara. Sensitif. Iya, iya, pira na mo nikah? Bapakna. Bapakna. Masa wali misa ko? Eleka, pira dua kara mo nikah? Adakah? Apa? Warna pink. Apa ilan tena? Eh? Botol, botol, botol. Tapi lagi ada di rumah lagi. Iya. Ih, warna pink nih, Tino, kan ada. Eh? Mereka kalau mending pakai tuh kayak. Tidak mau tidur lah, bano aku gantung budak kali. Anu le, jadi koleksi. Eh, iya. Hijau ya. Astaga, ya, pemilu iri sule kan. Kamu cantik ya. Iya, spill anunya. Hai, Tante Bi. Hai. Bisa di sini. Thank you. Mari kita. Aman souvenir, aman demo. Tenang mo ko ada nih. Tu warna pink na bena ni na pukutukai. Payo tingona, payo tingona. Dewi, mbare ko munai. Posisi lu, posisi lu, posisi lu. Tidak ditiro, Bang. Ada aku. Hei. Oh, baca komen, na dibahas sama kita buta. Tunggu, masih ada pesan-pesan berikut ini. Ada. Ini tak yong, eh. Naminda pi ko miyong minna. Kapan nikah, kapan nikah, Sherlock? Setitik duka yang Sama Sailan. Cara kami lamenting mai. Mini baluk ke anu ke. Dera kali baluk lan. Supaya taraja dagang. Oh iyo, malakuan to. Maisi. Iyo. Massikawin ini, guys. Tinggalmu di mana? Salahkah aku, Nona? Dan ini Tante Anggi. Tak kusangka dan tak kuduga. Om-om gosip. Jaringan tidak stabil, asesek. Halo. Kongger. Yo, kate malommo'-lommo'na digiring gitu, Pak. Ah, pernah. Baru tu malommo'na. Siapa mereka cantik. Tanda raka lan. Si mela bangko kamu sih, mela raka siang do. Ku masai. Te pabayang. Buda mo. Sanda omi sipatunna. Suki malassu, malassu. Kusabu maya-maya ilan panganduk. Malassu duki. Ana iya na ya te maling kasiaki jadi anu ya. Jalan kalena. Sambil kita sipil-sipil dulu. Penyanyi, penyonyo, penyonyo. Sandore to yo sela keluargana. Ya to yo disanga Tante Rio. Na ya te so balebo. Balebo po X. Balebo po X. Apa bagian cantik-cantik lagi? Bagian cantik-cantik apa? Bukan dapur. Anu, cari ayah baru. Anu, tidak na, Dewi. Iya, den, den. Belum ketemu. Bisa. Dan ini adalah grup ibu-ibu Lamba. Muanena nasang Lamba rokko te. Iya, bainena Lamba. Pusing ma'bola-bola. Bapak-bapak, tante-tante. Iya, lako kita rara buku sola nasang, ke mamali'ki' lao ngantai massola dui langan te palangka manikna ada' rampanan kapa'. Ta malemo rekke babangan. Tidak ketombang hari ini karena tidak ada anak-anak yang pergi. Mamali'ki' lao ngantai massola dui langan te palangka manikna ada' rampanan kapa'. Kikua ko ta pasaka'mo kaleta. Tidak ada memang live. Kalau ada live pasti dibagikan di itu kan, tapi tidak ada karena Om Pit lagi ada kerjaan. Kepada keluarga kedua mempelai yang ingin mengiringi kedua mempelai untuk naik di panggung pelaminan, disilakan ke pintu gerbang. Oke guys, jadi kita akan masih kawin nih. Pilih mati tripod kah? Nih, hala nih. Pilih, ayo dole. Ini nala gambar. Cek. Ada audio ko? Satu, dua. Ada audio ko? Cek. Wah, bahaya tuh, le. Pendek itu. Aman, saya aman. Selfie. Oke, baik. Kita balas komennya kalau hari ini tidak ada live di Tombang. Ku hanya. Aku bahasa liu dikata komenmu ni napa? Tak merangi. Kegersangan. Halo. Semakin kita mau nonton ini yang jauh-jauh. Oke, silakan. Om Pit tidak ketombang komi tae. Mana? 900 ada nih. Ada mau 900 sih harus sudah datang, jadi kita. Ae. Tapi ya male na Om Pit danu lagi tidak enak body kayaknya karena menimangkan jagai anakna tama rumah sakit na begadang. Ku hanya, hanya, hanya. Alai mi tu kada rame le, na kalau lami lagi male mata. Jaga kuburan dulu dia mai. Jagai liling kumale le. Padukku liling kumale sumandapak. Iya, tangan enaknya setelah apa kan ayu nang pengantin. Oke, dia nih magello. Magello, beliau nih magello. Miriam, oh si kembar. Nah, ini ownernya. Opan. Udi kapondangna, astaga. Ya, atur mo kami di sini, le, keluarga. Namui. Kena satu. Miss. Nikah ko? Jadi masih kawin ya, Miss? Jangan buka kartu. Yuli Tebu. Tidak ada, Om Pit, ke Tombang. Cuman satu live hari ini di sini, di acara pernikahan. Alian acara massikawin. Na jaringan tidak stabil, apan masuk. Karena salah tambing teh. Berarti kanan nih ya, Le, ya, iya. Depan. Ya, itu posisi namo nih, toh, kamu toh. Cocok nih. Nah, anu, nah, harus begitu. Iya, karena ini cabut dia. Ditambahin kaso ya. Cocok, Mas, cocok, Mas, tuh. Biasanya orang tua dulu. Wah. Mana di Nora ya? Cocok mo tu, cocok mo itu, Tanta. Oh, Tanta, cocok mo itu. Nah, kan, ya, keluarga undi dau. Pengantin ya, rata ka pengantin ini susi nasang itu. Iya, tapi maksudku ini kan keluarga ya, oh, yang dia yang naik nanti. Susi atau anak keluarga lamai. Ko kamu bang kita? Iya, iya. Kamu bang? Biasanya ko susi mo itu posisi apa? Pakai balik ke kamu, mbali mi pokoknya tama toh. Jadi siap nih, Kak, kita kasih jalan, Kak. Karena lapar nih orang. Kita jalan nih. Siap nih, Kak. Kita pun tidak ada. Jalan nih, siap. Supaya dona taruh peri bang dodok itu suara. Fokus ke depan sana. Jangan. Ya, kata. Kurre sumanga'na padang ri Buntao' lili' lembang napakang penanian bisa aba-abana. Kurre sumanga'na te allo mala'bi' saba' parayanna te kulla' mapia dadi naponnoi kalongkosan nalempanni allo. Na kita tindo to ma'rapu tallo. Ballo saba' parayanna kulla' upu' ditodinro. Ditanda balo' allo inina ditoding rokko' to kulla' mangka dipelendu' tanda di indo' parando di kampung diambe' bintang diambe'. Dipasumpumi paya langngan lolokna inde ada'na rampanan kapa', dipaupu' langngan pendaunanna mesangka'na pa'sulleanna. Kurre sumanga'na inde allo mala'bi', saba' parayanna kulla' mapia dadi. Iamo allo dikasiri' datu, kulla' dikatumpang ma'ulempang. Iamo te pangrampasan bulawanna inde tongkonan Lombok to Mellepan. Diong telu ba'ba manikna inde kaisunganna nene' diponene' to dolo ibu tau bunga. Kurre sumanga'na inde la'dorona saba' parayanna inde alak dibandorana manito ma'parang-parang. Kurre sumanga'na Misirayani Parore pa'gantianan mala'bi'. Pai ko simbolong mani' lokkon doera. Taruk turiangna Puang Kali lalu sukandaurena bubun la'bi' lamai tongkonan banua sura'. Lili' lembang na padang ri Kalauri. Pada tu muane to siindo' kalakayu nangka siambe' pisang lele bani lante padang ri Lampio. Taruk bulawanna tongkonan ri Kao. Lalo taruk turiangna te tongkonan mala'bi', lalo sukandaurena te kaisungan di maya-maya. Tuna turiangna to Mellepa. To sitaranna takin mallunna te daenan lipu sanda kasalle ke denni to la palutu tombang bossa balatana. Taruk bulawanna lisu pindan lalo sukandaurena. Puang Turusaka, lan mai tongkonan ri Durian. Taruk bulawanna sia Pombarani lan mai tongkonan ri Alloan, lili' lembangna padang ri Marinding. Tuna turiangna sia Ne' Parore lan mai tongkonan ri Mangape. Tuna turiangna sia Pung Bulu Datu lan mai tongkonan ri Se'pon. Taruk bulawanna tongkonan To Pao lalosukan daurena sia Ne' Simuru. Mintu' banua nene'mu kaisungan to dolomu te kua pa'mu leso kaluanmu dalu 16-mu bidang 32. Tae' dipasalan dinding dipalekko'na mananga banua. Tumanang talinga duanmu palidan kopili patomalinmu. Rande pala'ko kurrean sumanga' palimbongko. Patuara'ko tondon to batangmu langngan tangngana langi' rekke talu tubuna Batara ma'allo totemo lan te kulla' di rande lulangngan. Kurre sumanga'na. Kurre sumanga'na inde gayang diarru' saba' parayanna sarapang di mata pindan. Muel pa'gantianan mala'bi'. La kulambi' banua nene'mu, la kudete isungan to dolomu umpalolongiko rara, umpalolongi buku. Ia taruk bulawanna tongkonan Korong ilan padang di Patua. Taun indo' karakayu nangka unnambe pesang lele bani ketia'danni tallu lolona. Taruk turiangna tongkonan Ampang Bassi. To tiranduk pa'palumbangan sangka' tioton pa'padikuan penanda bisara. Taruk turiangna tongkonan Pa'tandukan. Digente' to mamma' pinamile ilan kulambu manikna matindo balian guntu'. To tiranduk matua ulu tioton banu karurungan. Taruk turiangna tongkonan To Kaluku. To tiranduk pangla padang, to tiro sumalunna lombok, unnampa mennampana rante. La kulambi'i sese duammu ri padang di Buntao', tarang tikurandanna patang penanian misa' ba'bana. Iko taruk bulawanna tongkonan Tanete Buntao'. To tiranduk pa'palumbangan sangka' tioton sokkong bayu lan lili'na patang penanian misa' ba'bana. Taruk turiangna tongkonan Simbuang. Lalosukan daurena tongkonan Sudinding lan lili'na padang di Tiro Padang. To unnindo' rebungan didi, to unnambe abaran kayu-kayu. Digente'mi to ma'bulu lollong lako ba'bana lembang, to ma'ao tangkelesoan lako pentutuan lipu. Taruk turiangna tongkonan To Kaluku, lan lili' padang di Rinding Kila'. Pantaranakna Pasilalong, patendengna Santa Maneki. To untutu lalanna Serre Lampung sola Kakoyang Balo'. Ke den to la pallu tombang tama lili' patang penanian misa' ba'bana. Sisola mintu' banua nene'mu. Sese duammu, tepo a'pa'mu, leso karuammu dalu 16-mu bidang 32 ma'puduk kasisi'na. Tang nalambi' randan dipudukki, tang nadete' dara tongka' dililaki. Apa tang la dipasela rinding, tang dipaleko'na mananga banua. Hoe, Puang. Kamu Puang titanan tallu dao tongngana langi', Puang samba' batu lalikan dao masuanggana to paonganan, bungka'komi ba'ba manikmi, killangkomi pentiroan bulawan. Bongsorankomi eran manikmi, palimbongkomi kalisuan bulawanmi, pellambi'pi te tongkonan to mellepa. Pada'mi lao misa-misa da' turun ma'bantala-tala, sipadolokomi dolomi, sipotangngakomi tangngami, sipaundikomi undinmi. Da'mi lao misa-misa da' turun ma'bantala-tala. Sipanglola lamba'komi mendaun sugi', sitaranakkomi mentangkeanammi ma'bolloan barra' rokko lisu pala'na to massola duai. Matongka kinande rokko talutu tarunona to ma'tempa to mari. Manda' sitoe lima sideken lengo-lengo. Sipalisunna pala', siparibombongna taruno. Sipase'ponna kalepak tang la sipairisan angin, tang la sipasimboan dadinna. Kumua kamu Puang Matua dao tangngana langi', Puang samba' batu lalikan dao masuanggana to paonganan, rendenni langngan Kalimbuang boba, saladani langngan panambutang ma'ti, kaisunganna to mata uai, mipamamma'i rokko panambutang ma'ti, palimbongi rokko to mata uai, namasakke tu ara'na, madadinding batang dikalena. Kumua denno upa' napaupa' paraya napoparaya. Nalambi'i mato ulu nadete' banu' karurungan langngan ma'tekken bassi rekke ma'lento-lento isin. Denno upa' napaupa' paraya napoparaya. Nasoronganni to tumampana angga te mai sembelang lotong ulu digente' takinan pia ba'gantianan mala'bi'. Denno upa' napaupa' paraya napoparaya. Namanda' dio batang dikalena te mai rendenan tedong bintin dio tondon to batangna tetean tampo. Denno upa' napaupa' paraya napoparaya. Namanda' taruk turiangna bonde matua dio batang dikalena bintin passirianna dua umpatale anak dio tondon to batangna. Denno upa' napaupa' paraya napoparaya. Namanda' dio batang dikalena buyanna manuk bintin dio tondon to batangna passirianna kanuku digarru'. Manukmi la sipada alo, la urranda-randa hubungan, la ussa'pei tangkena lamba'. Denno upa' mipoupa' paraya mipoparaya. Ammi langngan unnembung bulawan gori-gori tang ma'ti. La ussembe' saruran pepori kale, dao te tikalebona lipu sanda kasalle. Mi disorongan to sanda rangka'na, dipa'bainani ganna' tarunona. Mi susi nene' to keupa' aluangina to dolo kapuanganni lan to kulla' mangka dipelendu'. La langngan la unno'ko'i tangkena lamba' unnisungmi kurapakna dai-dai, napentionganni tallang kamban, napellalundunni tille sipanapi. Tang nara'ba tarimpuru, tang naopo pario. Kurre, kurre, kurre! Sumanga'. Kedua pengantin dan orang tua disilakan duduk. La kikua tabe' rokko te ada'na rampanan kapa', siman rokko te passirianna sangka'na passisituka'. Makalima'naki messiman diong suleng karara'na tonianna bara' lan te lepongan tondok to dipa'palompuni sangka' lan te penlepuan lembang. To bintin untaranak ada'na nene' ulolon sangka'na to dolo lentenan panikuan. Torroan to parengnge' pa'gantianan mala'bi'na lalanna te lili'na goli bassi ampang lumuran. La timba'na padang di Liatung, la menggara'panna padang di Buntao'. Makalima'na kikua tabe' diong suleng karara'na. To urran diara' bulawanna aluk mellau langi', to ussambe' talipusan sangka' losson di Batara. Tagente' kita torro to ma'patongan aluk masero pindan sangka' mabuso Palembang. Puang Pastor, Suster, Prodiakon pengantar, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Penatua, Diaken, Bapak Imam, Bapak Ustad. Paka-pakoka siman diong suleng karara'na to mangka dipilih langsa' ditonno' bua matasak. Dipaunnisung do lolokna barana', dipaunno'ko' do layukna lamba' paonganan, napentionganni tallang kamban, napelalundunni tille sipanapi. Bapak Anggota Dewan Kabupaten Tana Toraja, Bapak Camat Sangalla' Utara, sisola mintu' sangayo kalamba'na, sola barru barana'na. Paka-pakoka siman diong suleng karara'na to tiranduk simbolong manik, to tioton lokkon loe rara', salombe' parerung tinting paonganan. To marassan sio kalamba' sibarru barana' jong te pa'maruasan lan te allo totemo. Makalima'na lako kita mintu' sola nasang tu pada-pada langngan parannu lan te allo kaparannuan. Kumua tang la kilambi' la kiborong-boronganni dio batang dikaleta, tang la kidete' la kitandung-tandunganni dio tondon to batangta, situru' passanan jolo batang dikaleta simisa'-misa'ta. Apa la kikua tang la kipasela rinding pekatabe'ki, tang la kipaleko'na manangnga banua pessimangki. Kikua tabe' tatontongpa rapa' lan te sangattu' tempo, tatontongpa sikasiri' datu nenne' sikatumpak ampu lembang, na langnganpa dilente-lenteranni tengkana te pa'gauran lan te allo totemo. Iamoto bungkaran kada tu sementara dipatengka na ma'penduanna tari-tarian, ma'pempissanna tari-tarian jomai OMK Stasi Batua, na mangka to tari-tarian jomai Stasi Durian ba'tu inde Lampio, na mangka to sangbuku dong bukana ba'tu penyampaian jomai torroan to ma'parenta, na mangka to sangbuku dong bukana ba'tu kada mali'na to ma'rapu dong mai te tongkonan, na mangka to la sitammuki' burana padang, la nanta'ki' kapassambayangan Pastor Dako, oke Dako. Ta tumengka lako laoran seterusna iamotu tari-tarian jomai OMK Stasi Patua, iatu attu kisorong. Iya. Tarian Pa'gellu' dari Sanggar Tari binaan Santo Hermanus Patua. Sakka'komi tu kamu sangpaliliranna padang di Leatung sola Bunta' ma'toding. Iya, hanya formalitas gendang, tetapi tidak akan dipakai. Ayo, depan, ayo, depan. Tidak ada live untuk lokasi Tombang Pasang. Iya. Ini sanggar tari binaan Stasi Rante Durian. Iyo, sakka'-sakka' ki' to lampio. Apa? Makarton na lan. Iyo, iatu kamu ma'paritanganna, na la rokko komi sipendua, ma'tu sipentallun. Iyo, antara liatu na lampio. Iya, da'mi maga'ga' sola nasang, mo tette' pira, mo tette' pira, mo na patungkana mo isi sangallo sae. Iya, iya, te pari pende jong. Salah ira. Penari te disewan pesawat jomai Papua. Tania pribumi inde Toraja. Disewan pesawat jomai Papua. Makanya salah musik. Tidak cocok dengan musik Papua. Le, Muel. Muel sola Mes. Iya. Sekilas untuk kita ketahui bersama bahwa setelah lepas pendidikan, Samuel Ombo Saribunga kurang lebih 5 tahun kemarin merantau ke tanah Papua. Tepatnya di daerah Timika. Seiring berjalannya waktu, jalan 2 tahun, Mesriani juga merantau ke tanah Papua, akhirnya bertemu di tanah Ilaga. Mereka kenal satu sama lain dan saling mengisi kekosongan satu sama lain, saling menerima kekurangan satu sama lain. Akhirnya pada siang hari ini mengikrarkan janji yang suci di hadapan Tuhan Yang Maha Kuasa, sebagaimana kita saksikan bersama. Olehnya itu, dengan hormat dan penuh sukacita kami mengucapkan terima kasih kepada orang tua kami, Bapak Melan dan Mama Melan, sebagaimana membina mereka berdua di sana, akhirnya bisa mengikrarkan janji pada siang hari ini. Adapun acara yang kita lalui pada siang hari ini, yang pertama pembukaan, yang kedua tarian Pa'gellu', dan yang ketiga sepatah dua kata penyampaian dari pemerintah setempat. Dengan hormat dan penuh sukacita kami silakan. Iyo, tadi pagi Pak Lembang hadir untuk mengisi daftar hadir. Ya, karena situasi dan keadaan lingkungan setempat sebagaimana terlalu banyak acara, akhirnya untuk hari ini tidak dapat bersama dengan kita pada siang hari ini. Olehnya itu, kita lanjut dengan sepatah dua kata penyampaian, sepatah dua kata ungkapan hati dari keluarga kedua mempelai. Dengan hormat dan penuh sukacita kami silakan kepada Bapak Stefanus Maluangan atau Bapak Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Tana Toraja. Dengan hormat dan penuh sukacita kami silakan. Aku tiro meloi kumua denni pole penunjukan baru. Ya, kurre sumanga' tu disorong lako kami keluarga. La ma'kurre sumanga' ma'pole paraya lako kita mintu' massola nasang tu lan te attu totemo lan te kulla' mapia dadi tarampo situlak sambayang. Bapak-bapak pastor, Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, to parengnge', pekamberan pekendoran, to ma'parenta, mintu' rara buku makamban, tu sipulung lan te pa'gauran pangurande-randean, mintu'ki' kupekatabe'i, sileleki' kupessimanni massola nasang. Muel sola Mis, la ma'kurre sumanga' ma'pole paraya lako kita mintu' massola nasang tu sorong ponno pa'inan kalua'. Randuk tiga ronto' jong ballaran ampa', situru' ada' te rencana rampanan kapa'. Namassambayang langngan olona Puang Matua, kumua den sia mupa', na bisa disundunni melo. Muel sola Mis, sende paiman lan te attu totemo, tomatuanna patomalinna kami keluarga massola nasang, belanna iatu pangando passambayang naponnoi Puang Matua attu totemo. Mangka dipennoloan dio olona Puang Matua ullendui pemberkatan tu napana'ta pira-pira Bapak Pastor. Sola mintu' pengurus Stasi Durian. Kurre sumanga' lako kalemi sola nasang. Lako tondok pekamberan pekendoran torroan to parengnge', La'bipa lako mintu' siulu'ku to mangura massola nasang tu tontong unnulang kada situru', untannun pa'inan melo, ta silima-limai te mai mintu'na nasiban kao'koran allo totemo. Randuk direncana te pa'gauran iate, randuk dukamiki' situe lima, siben pa'inan melo. Tapana'ta mellongi, tapasadiai lako te mai mintu'na nasiban kao'koran allo totemo. Mintu'na to dadi belanna kasitaranakanta, belanna pa'inan kalua'ta massola nasang. Na lan te pangurande-randean allo totemo, ke kutiro-tiroki' lako, kusaileki' lako kanan kairingku, inang buda tu tang palambi'na. Manimpa tu tang kikaratuinna lako kita sola nasang. Kao'koranta tu tang susi bangmo inanna. Sae te mai pekambaro mabalele jo mai kami keluarga, ke tang sundun-sundunni kipopellindo, ko kikua lako kita sola nasang, ko mintu'na to belanna katang palambiran. Pa'inan kalua'ta massola nasang, dukunganta lan te pa'gauran pangurande-randean, kirasakan kami keluarga kikua inang buda. Tang la upu' la kipokada simisa', tapi kirasakan inang buda layona pa'inan, pa'tangngaran, tenaga dan mintu'-mintu'na. Rupa-rupa dukungan tu tasorong rokko te pa'gauran pangurande-randean. Mintu'na to kikurre sumanga' kipole paraya lako kita mintu' massola nasang. Na katang palambiran, katang maupuran, ko la kisulo sorong sule bangmo lako kaleta massola nasang, na kita mpatorro mellongni, kita mpaupu'i, kita ullolokki, na mendadi kasipulungan, mendadi kamisaran, tu tontong la umporiki' kita mintu' massola nasang, lan mintu' sulapa' katuoanta. Sende paimanki' belanna iate anak massola duai, na lako tanno'ko' lan te attu totemo, mintu'na to belanna pa'inan kalua'ta, belanna kamisaranta, tu mangka napamisa inde adingki massola dua, kapantaranakanta lako kita mintu' massola nasang la'bi sambayangta, jo mai Muel sola Mis, tomatuanna patomalinna sia kami mintu' massola nasang kikua kurre sumanga'. Na katang paupu', tang maupuran, katang palamasa. Baila susimoto kita lepa kurre sumanga' tu mintu' pa'inan kalua'ta massola nasang. Salama' siang. Iya, itulah sepatah dua kata ungkapan hati keluarga kedua mempelai yang dibawakan oleh Bapak Stefanus Maluangan atau anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Tana Toraja. Atasnya kami ucapkan banyak terima kasih. Dan kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu istirahat. Namun sebagai orang yang percaya kepada Allah yang Maha Kuasa, olehnya itu mari kita dahului dengan doa istirahat. Dengan hormat dan penuh sukacita kami undang Bapak Pastor Cornelius Tandiayu untuk mengantar kita dalam doa istirahat. Ya, kusambung bangmi dolo sebelum rampo pastor inde massambayang. Den te sumbanganna anakta massola duai lu lako tondok na lu lako gereja. Da'dua bai tu lu lako gereja, misa' lu langngan stasi pusat paroki, na misa' inde stasi Durian, na misa' tu lu lako tondok. Mangkamo naatur pekaindoranta, pekamberanta lo' lu boko', denmo tu unnalai pacatatan jumlahna inde. Ko iatu kuparampo, misa' lu langngan stasi pusat, saba' iate Mis sola torro tomatuanna ma-KTP do pa pusat paroki, pa Ma'gereja inde bangmo Stasi Durian, iamo to ki sepakat kumua iate sumbanganna anak tama gereja, na da'dua siako la nasimisai. Na iatu lu lakona tondok ba'tu pa'piampa' misa'. Na tabe' lako siulu'ku do mai patuako, pa'inai kalena bangmi tu dona lu. Mohon maaf te. Pada mo to, kurre sumanga'. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, ta tolai sang putu bande, ta massambayang situru' kapatongananta simisa'-misa'ta, na la kupimpin lan secara Katolik. Marilah kita berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Ya Tuhan Allah, Bapa kami di surga, kami berterima kasih untuk kasih-Mu yang tak terbatas, telah mempertemukan kedua saudara kami, anak kami terkasih, sahabat kami, Samuel dan Mis, dalam ikatan perkawinan melalui sakramen perkawinan. Kau berkati cinta mereka, semoga selalu bertumbuh di dalam penuh pengharapan. Allah Bapa di surga, pada kesempatan siang hari ini, rumpun keluarga dengan penuh sukacita telah menyediakan bagi kami sekalian makanan dan minuman. Mohon berkat-Mu bagi kami semua, bagi makanan dan minuman yang akan kami bagi bersama. Semoga perjamuan bersama ini semakin menguatkan hubungan antar keluarga, terlebih yang telah Engkau persatukan. Semoga melalui makanan ini pula Engkau memberi kami kekuatan dan jiwa raga yang sehat. Dan semoga perjamuan ini menjadi serupa dengan perjamuan surgawi yang Tuhan janjikan bagi kami melalui Yesus Kristus Putra-Mu. Allah Bapa di surga, semua ini kami aturkan kepada-Mu melalui Yesus Kristus Putra-Mu, Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Iya, terima kasih kepada Bapak Pastor Cornelius Tandiayu, Pr, telah mengantar kita dalam doa istirahat. Lako kaleta massola nasang, salama' ungkala'pa paraya, kalopakna lipu sanda kasalle, tu limbong mojong tingayo mala'bi' ta massola nasang. Salama' lako kaleta. Lo' na mai mini. Oke guys, kita madalle. Iya, orang tua kami, kedua orang tua pengantin, jangan tinggalkan tempat dulu karena sudah ada yang ini. Iya. Iate kamu satu grup dengan Pak Devi. Iya, kakak dari pengantin perempuan. Grupna Pak Devi. Iya, biasa ma'pasanga tadi. Menani nasang komi te allo. Manuk keto, manuk. Eh? Manuk keto. Oh iya, kurre. Oke. Anu, tutup memang mi. Oh, iya, saya. Pakai ini ya kan. Apa? Informasi, den ada jam tangan ronnang Meku Mati, dengki mani namparan ta bapin de depan, jadi tarampo lako Puang ke dengki namparan. Kutole den ada jam tangan ronnang batu la umpamanya di sekitar lokasi. Yang tadi namparan ni ta bapin de depan di pasule lako Puang ke den tatira. Kurre sumanga'. Oh iya, silakan ma'foto-foto. Pabenni keluarga doi patua dolo, batu bela-belanna. Silakan kalau ada yang ingin mengambil gambar, batu ma'foto-foto. Pabenni kesempatan dolo keluarga doi patua dan sekitarnya. Ditolepa den ada jam tangan ronno ande tu mati dan kita lemba mengenai ronno yang tadi namparan ni ta bapin de depan di parampo lako Puang ke ini tamparan. Yang kedua, seksi ma'foto, diberi kesempatan keluarga doi patua dolo. Silakan kalau ada yang mau mengambil gambar. Terima kasih. Ya, sekali lagi keluarga dari Patua, jika ingin masih ada yang ingin mengfoto, disilakan. Saudara-saudara dari Muai, batu tanta, om, silakan. Iya, OMK, OMK. OMK Stasi Durian, silakan berfoto dengan pengantin. Oke, silakan. OMK Stasi Patua. Depara kande tu mati, nasi engka OMK Stasi Durian. Oke, terima kasih. Ya, sekali lagi yang ingin mengambil gambar batu ma'foto-foto, silakan, sudah kosong. Keluarga dari Patua, om, tante, nanti diatur saja siapa yang duluan. Saudara-saudara dari Muel, tante, om, disilakan. Iatu jam diumumkan Nina, rampomo lako pongna, kurre sumanga' lako minda tu namparan Nina. Iya. Kita oleh kurre sumanga', rampomo lako pongna to jam Nina. Biarkan istirahat dulu. Yo, ditole ke denpiki' la ma'foto, kosong siamo do. Disilakan. Keluarga inde Lombok. Sia kita sola nasang inde Lampio. Oh iyo. Saudara-saudara dari Nis. Ya. Keluarga besar dari Nis. Oke. Oh, iya. Ya, silakan keluarga yang ingin berfoto, malassu to dadona. Ya. Kosong siamo? Ya. Ya, yang masih ingin berfoto, kosong siamo do. Kono mai na tana tadi teman-teman nenek ri muani, Pak. Mampai malo istirahat. Kita nanti sekeluarga mana deh, saudara? Oh iya. Saudara-saudara dari Mol, nah, saba' do siapa tu tomatua do mai patua sola deh. Saudara-saudara dari Mol. Yo, sisola pasangan na ke denmi. Ya to te napa na ada ditandai mo to ko, apa to te, yo. Silakan. Ya, sekali lagi saudara-saudara dari Muel, batu keluarga. Nah. Yo, mangkamo te, den paraka senga'na? Den paraka jo pihak muane, Muel, tu la ma'poto? Yo, kosong mo do te ke la den piki ma'poto. Yo, iana tae'mo keluarga inde Lampio sekitarnya. Silakan. Ya, silakan keluarga di Lampio sekitarnya. Parana kosong. Oh iya, Pak Bos do, silakan. Ah, na tae' de Pak Bu Bos. Ya, pasar. Sudah, kata di pasar. Ya. Bu Bos, Bu Bos, baru Bu Bos. Silakan, silakan. Ya, ya, silakan, silakan. Ah, lan ko tengah, lan ko lu. Ya, oke. Ya. Oke. Sama, Pak, ya, saudara. Yo, saudara-saudara dari Miss. Masih ada, masih ada. Silakan, silakan. Sudah? Saudara dari Miss dengan pasangannya. Yo, tadi kumua den paraka te pasanganna. Kutole saudara dari Nis sola pasanganna, ya to tena pokokna tandai mo to kumua te apa pasanganna na didakaran ke. Berdiri di samping pasangannya masing-masing, Ibu Luen. Oh, sibaya pasanganna tau, le. Yo, sibaya pasanganna tau. Yo, sibaya pasanganna tu saudara-saudara dari Nis. Yo. Ko bisa duka disusun jo mai anak pertama, pa denmo tu matua pira, na nomor pira. Bapak tade. Adomo, adomo. Oh, Balebo. Yo, Pak Kembar. Mari. Oh, sudah, Pak. Oh, kalau, ya, apa? Ya, atur mi saja, ya, oke. Oh, Rehan di belakang karena tinggi. Ya, oke. Tidak seimbang. Joko mau ke kiri pira? Kanan. Ya. Oke. Oh, Pak. Oh, denpa to. Oke, ya. Tunjuk pengantin, tunjuk pengantin. Satu, dua, tiga. Oke. Oh, ya to sipasang-pasang ke, silakan. Ya to, pasanganna. Mingkalo mo dolo. Ya, silakan diatur. Ya. Siapa-siapa lagi yang mau ingin berfoto? Oh. Ya, absen ke mana harus, nah, ya, bentar, mungkin di dalam. Ya, keluarga Mama Priska. Oke, keluarga Mama Rey, silakan. Asal Papa Rey, saya pakutira Papa Rey dona. Yo, apa kamu? Oh, iya. Yo, Rey dengan Rehan, silakan naik. Repa sudah ada di atas. Ya, male Pak Kembar lah. Ya, langko hutang na tu anak. Oke. Ya. Sudah? Pak Depi. Pak Depi. Oh, den to anu ni na buda, apa ni? Dayang-dayang na sisola sa Pak Depi dah. Silakan. Yo. Buda dayang-dayang ni na sisola Pak Depi. Oke. Iya, tambahi ri. Kasih lengkap pi. Silakan dayang apa, penari tadi dengan siapa-siapa? Takala kosong, iya, silakan. Itu nih, orang kaya. Ya, silakan yang penari tadi dengan siapa-siapa. Silakan. Ketinggalan. Tolong. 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 Ya, silakan kalau masih ada yang ingin berfoto. Kembar sudah pulang. Ya. Ambil aku lalan. Silakan, silakan. Sudah, sudah. Membasuh piring. Apa ya? Nama telepon ini nama kuat. Iya, iya, iya. Nanti ku eksekusi. Bambang kita pakai unta. Iya. Sini, sini, sini. Kita perkuningan. Ya, masih ada yang ingin berfoto, silakan. Timna Panuel, lalu koko. Tim jomblo. Tim jomblo, silakan. Pranis, Moleng, dan kawan-kawan, silakan. Bagian apa dari apa di Pekalongan na. Oh ya, Sura. Sura bosna, sola Noel. Oke, silakan. Baru nakate cincin lo lama foto raka. Eh? Naka bosna, ya, silakan atur. Ya. Bos yang mana ya? Ada di Facebook tadi. Ada. Semuanya pengantin. Semuanya pengantin. Kasih minum dulu. Kasih minum dulu. Kasih minum dulu. Masak nasi dalam membongkar bakar. Apa? Oleh sondaimo. Oke, baik. Jadi kita kiri dulu, guys. Ku syuting panu sidi te. Oke, thank you telah menonton bersama kami.